Aunque tú no entendieras y muy llenadas tus palabras, aunque creí que eras señor empresador de aquí escuadra. Allá irá, anda donde tu valor que arrastra que no sabes con quién hablas. Gran señor, que cojamos la advertencia, como te estimo tanto y lleno de tanta ira, no reflexiono en palabras lo que hablaba tu grandeza. Te puedo venir acá que vuestro príncipe os llama. ¿Quién me ha llamado? Nuestro príncipe Luzbel y gran señor. Mi señor, yo te ofrezco, yo de nuevo te ofrezco, para servirte en que mandáis. Que cuando oyes mi ronca voz y mi ronco acento, no te vienes muy veloz con los pies rasgando el viento. No solo que yo te escuche, sino tu cuerpo el alma, sino lo mismo lo que es una misma nuestra cuenta. Te has oprimido, habla y dispón de mí lo que quieras, si no debes orar verás. No de cero a tus plantas, cuando le hizo la carrera, a tus tuyas te arrancarlas, bajamos del firmamento y a tus pies a batallarlas, así verás a todo el mundo, arrastrado entre tus llamas, entiéndote que tenemos en el río toda la tarde, no me voy a decir a mi casa, no te voy a dejar de ser, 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 no te voy a dejar de ser. Quiero más tierra y centrales, que todo género humano, señor, estaré de tu mano, bendito sea quien te alabe, es tanto valor que tengo, que consumiré el infierno, atendiéndote a mis llamas, haré que los elementos contra ese hombre vayan, sería la mar y su sola, los sepulcro entre sus aguas, la tierra se hace el amigo y el frío el hielo la cabe, el fuego con su calor cuando lo busque no lo halle, yo mismo lo consumo entre mis llamas voraces. Yo fui en aquellos días la luz del coro celestial, que alumbraba más que el sol, y que por rebelde a Dios ahora me ven una suerte tan fatal, que ahora me he de vengar en perseguir esos buenos, o astucias mías que diremos en tan fuerte rebelión. Hace muy pocos momentos, en lo profundo del sueño yo escuché nuevos acentos, así ni me conmoviere, atorado desperté, que el vestigio así decía, que nacería el Salvador y tu vencido sería, con qué dolor escuché. ¿Con qué rabia referí? No creí de que desde un después lo rechacé. Hablando por tu nobleza, no se verá tu cabeza a los pies de una mujer. ¿Quién en esto habría de creer? En una pastora villana, que quiere servir de piaña a las plantas de tus pies. Asmodeo, Asmodeo, no te hagas sordo a mis oídos que no me oyes. Señora, tu mando estoy al imperio de tu voz. Dile que te congoja, amado príncipe mío. Asmodeo, en tus aspectos confío. Haciendo guerra, hagas temblar la tierra y destruir a los agales. Desde el centro del abismo vuestras quejas he escuchado. Hoy te vengo a acompañar en tan miserable estado. Gran señor a tu mandado, viva tu gobierno fiel. Porque usted de haber nacido vencido no te has de ver. En el de la milicia infernal. De las oscuras cavernas y las profundas mazmorras, oigo unas canciones tiernas que para mí son deshonra. He de volver con mi rey, a pesar del mundo entero, matando con este acero lo que no guarde mi ley. Soy un dragón muy valiente, y mis voces son centellas, he de redimir con ellas aunque fuera inobediente. Aunque un sueño me revela, porque puede tocar mi suerte, porque nací con mi pante que de una dar la vida y a mí me da la muerte. Como no he de gemir y llorar, sino que sospecho es...